بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله، والصلاة والسلام على رسول الله محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله. Адабул Муфрад гьадис китапдан 122-нчи бетден 328-нчи гьадис. Баб ал-айяб. Даим, даим айып этип турагъанлар бола чы, адамлагъа айыпларын табып. Шо гьакъда гьадис. Нечик арты айыпны, айыпны ахыры негер геле? Ахыры эришив бола. Гьали мен къара, дарс башлап къоябыз, алгьамдулиллагь, терен гете тура буса, терен гете. Артда ахыры не болагъан сал айта. Ан Аби Тагьия Гьаким бин Саад къал: самиъту Алиян, Али асгьабаны эшитдим деп айта. Радияллагьу ангь, Аллагь рази болсун, якъулу, айта туруп: ла такуну гъужулан, сиз алгъасайгъан адамлар болмагъыз. Алгъасап, айыплар тапма айланагъан. Мазайиъа бузран, шу яягъан бар затны бар чы, эшитген, эшитген затны яйма гьасирет. Гелгенде о къасапда, ох, яман хабар деп охума да охумагъан. Раз, сразу башгъа адамгъа йибере. Я Аллагь, ону ичинде не бар? Артын эле охуп къара, яраймы йиберме, ярамаймы? Лап артында булгъап къоя. Нече тюрлю зат бар. Фа инна мин вараикум бала мубарригь, мумаллигь. Пайхаммар айтды дей, Али асгьаба айта, гележекде сизин артыгъыз булан деген, Али асгьабалагъа айта, ай, гелеген поколенияларда бек адамланы инжитеген тюрлю-тюрлю питналар бар дей. Кёп. Неге? Бек яйыла къала. Гёресен чи, къара. Тюрлю-тюрлю питналар бар дей. Инжитеген. Ва умуран мутамагьила рудугьан. И дагъы да ишлер бар деп айта. Бири-бирини уьстюне, бири-бирини уьстюне гире туруп, питналар болагъан. Рудугьан деп айта, токътама билмей. Айлана, айлана, шу къарны дёгерек этип йиберсенг бетде нечик бола? Бара, бара, бара уллу бола туруп. О саялы сен себеп болма дей, шо затны ташлайгъангъа шо ерге. Сен аз затны ташладынг, спичка якъдынг, салай будайлы яллады. Алгъасама дей. Гёресен, бу гьадисден не англашыла дагъы бизге? Шулай затны юрютеген адам шолай уллу питналагъа барагъан адам. Мен айтма да айтдым муну бир адам. Шу бары да уллу питналар болмакъгъа сен себеп болдунг деймен. Бары да болгъан затгъа шу сен себеп болдунг. Шу адам не сёйлеген буса да, шу башгъалар не этген буса да, муна сени биринчи этген затынг шу болду. Ону гётер, ону гюнагьын. Дорогие зрители, благодарим вас за просмотр. Не забудьте поставить лайк, подписаться на наш канал и нажать на колокольчик, чтобы не пропустить следующее видео.